2022 yılının 3. çeyreğinde yeni fabrikamıza taşınmış bulunmaktayız. Eski tesisimiz daralmıştı. Yeterli miktarda üretim alanı ve yönetim alanımız yoktu. Firmamızın vizyonu gereği dünyanın her ülkesine ürün satabilmek bizim vizyonumuzdur. Akko Makine olarak 35 yılı aşkın süredir hizmet vermekteyiz. Kesici uç, takım ve tutucu sektöründe tüm dünya sanayicisinin direkt ya da dolaylı olarak hizmetindeyiz. 2019 yılında Kardex ile görüşmeye başlamış idik. Yeni fabrikamızın inşasının bitmesiyle beraber 3 tane makine yatırımımızı tamamladık. İleriye dönük proje olarak 10 tane makineye çıkma gibi hedefimiz var. 2022 yılında 3 adet Kardex Shuttle dikey depolama makinelerinin yatırımını yaptık. Önceki manuel raf sisteminde ürünlerimizi stoklamak için ciddi şekilde boş alana ihtiyacımız vardı. Kardex sistemine geçerek %80 oranında ürün depolama alanı tasarrufu sağladık. Bununla beraber eski sistemde 3 adet personel ile siparişleri toplarken 1 adet personel ile daha kısa sürede siparişlerimizi toplayabiliyoruz. Bu projemizde öncelikle hız ve doğruluğu ön plana aldık. Bunun için de yazılım entegrasyonu çok önemliydi. Depolama makineleriyle büyük bir alan tasarrufu sağladıktan sonra stok doğruluğu ve hızlı sipariş toplamak için geliştirmiş olduğumuz FramePick adlı sistemi kullandık. Burada yazılımın etkisiyle, gücüyle aynı anda birden fazla siparişi kesintisiz ve verimli bir şekilde topluyoruz. İstenirse 8 veya 16 sipariş bir arada toplanabilir. Mayıs ayından itibaren çalışmaya başlayan bu sistemler doğrultusunda 25 metrekare alan içerisinde 228 tepsiyle desteklenmiş yaklaşık 380 metrekare alan kazandık. Bu da toplam depolama alanının %80'ini kazanç olarak ifade edebiliriz. Günlük işlem sayılarına baktığımızda ise sadece 2 personelle daha önce yaptıkları tüm işlem hareketlerini sağlayabildiğimizi gördük. Ve bu durumdan son derece mutlu ve gururluyuz. FramePick sayesinde eş zamanlı 16 siparişi aynı anda birden fazla operatörle toplayarak büyük bir hız kazanımı sağladık. Her makinemiz bir renge sahip. Operatör hangi renkli makineden alıyorsa arka tarafa döndüğünde bu malzemeleri renklerine göre ayrıştırır. Böylece beraber alınan malzeme siparişteki adetlerine göre ayrıştırılarak siparişin tamamlanması sağlanır. Bunun yanında ışıklarla yönlendirilen operatör toplamada ve yerleştirmede hatasız performanslar gösterdi. FramePick 1 saatlik bir eğitimle öğrenebilecek yeni bir çalışanın sistemi tam performansla kullanmasını sağlayabilecek oldukça karmaşık ama bir o kadar da basit bir sistem. Yani %80, %90 şeyi arttırdı. Yani iş verimini arttırdı. Kişi sayısı biraz daha düştü. Önceden 4 kişi çalışıyorduk, şu an 1 kişiyle çalışıyoruz. Yani seri çalıştığı sürece malzeme toplamak zevkli geliyor. Aldığın yere koyuyorsun, ondan sonra dönüyorsun arkasından ışık yanıyor, ışığa koyuyorsun. Renkli ışıklar yanıyor, hangi Kardex'ten aldıysan ona yerleştiriyor. O şekilde konuyor. 3 günde sevk edebileceğimiz, sevkiyata hazır hale getirebileceğimiz siparişlerimizi Kardex ile 1 günde tamamlayıp kenaraya koyabiliyoruz.